Чӑваш Енӗн туризм отраслӗ ҫӗнӗ проектсемпе пуянма тивӗҫ. Укҫапа кӑштах пулӑшсан вӗсенчен хӑш-пӗрне паян тесен паян ӗҫе кӗртме пулать. Ҫитес вӑхӑтрах Чӑваш ҫӗршывне хӑнасемшӗн татах та илӗртӳллӗ тумалла. Туризма аталантарас ыйтусене ӗнер ҫавра сӗтел хушшине ларсах сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗркелесе ертсе пычӗ. Туризма аталантармашкӑн пирӗн майсем ҫителӗклех. Кашни районтах аякран килекен хӑнана кӑтартса тӗлӗнтермелли вырӑнсем пур. Калӑпӑр, Сӗнтӗрвӑрринчи патша майри тӑвӗ, Атӑл лешӗнчи илемсем, Чӑваш вӑрманӗ заповедник, Улатӑрти вырӑс православи чиркӗвӗсем тата ытти чаплӑ вырӑнсем те. Хӑнасене вӗсенче яланах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫапах та малалла аталанмалли ҫул-йӗр те пайтах. Чӑваш туризмӗн отраслӗ ҫӗнӗ проектсемшӗн яланах уҫӑ. Йӗркеллӗ сывӑ конкуренцире ҫӗнӗ инвестицисем килсех тӑччӑр. Чи кирли, вӗсем хут ҫинче ҫеҫ ан пулччӑр. Проектсене хутаймашкӑн вара влаҫ укҫа-тенкӗпе пулӑшма хатӗр, терӗ Михаил Игнатьев. Инвесторсем тенӗрен туризма укҫа хывас ӗмӗтлӗ ӗҫлӗ ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне шута илсе вӑрман фондӗнчен Шупашкар хулине 600 гектар ытла ҫӗр куҫарнӑ. Часах ӑна сутӑн илмешкӗн май пулать. Тата Атӑл леш енчи территорие газ кӗртме тытӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе «Газпром» 500 миллион тенкӗ хывать. Ку вӑл каллех Йӑлӑм тӑрӑхне туристсене ытларах илӗртмешкӗн ҫӗнӗ майсем парать. Шупашкарпа Чӑваш Ен юбилейӗсен тӗлне вара инвестици калӑпӑшӗ самаях ӳсмелле, 25 миллиард тенкӗрен кая мар. Тӗп хулан 500 ҫул ячӗллӗ кану паркӗ те тӗпрен ҫӗнелсе улшӑнмалла. Ӑна аталантармалли плансене Мускаврах сӳтсе янӑ та унтан килекен укҫи-тенки сумлӑ пулмалла, 7 миллиард тенкӗ ытла. Асӑннӑ паркра Шупашкар Кремль ӳссе лармалла, вылявпа кану комплексӗ тата аквапарк та хута каймалла. Физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников пӗлтернӗ тӑрӑх, федерацин тӗллевлӗ туризм программине пирӗн республика икӗ инвестици проекчӗ сӗнет. Пӗри шӑпах Шупашкар 500 ҫул ячӗллӗ кану паркӗнче Амазони ятлӑ этнокомплекс тӑвассипе, тепри Шупашкар районӗнче Ясна экологи поселенине йӗркелессипе ҫыхӑннӑ. Атӑлпа усӑ курса шыв ҫинчи туризм пирки те манса каймалла мар. Юханшыв тӑрӑх ҫӳремелли ҫӗнӗ йӗрке часах вӑя кӗмелле. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн тӑрӑха визӑсӑрах ҫитме пулӗ. Апла пулсан ют ҫӗршывран килекен хӑнасен йышӗ ӳсесси куҫ кӗрет. Ҫакна шута илсе те малашнехи ӗҫе йӗркелемелле. Чӑваш ҫӗршывӗн ят-сумне, унӑн туризмри илӗртӳлӗхне ӳстермешкӗн пире, паллах, хамӑрӑн бренд кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле тесе палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.